Ubɛda ar ntini ayyuz, tanmmirt i uḥwac n taskiwin f tgzmi n umarg ad lli bahra mimnin. Ɣikelli s nssn almuggar i nmudda iskr yan lɛadad n imussutn, gisn win tawssna nḥd ttaqafa, ɣikelli iskr imussutn n tunnunt nḥd rryaḍa, gis yat tmzizzelt n tizzla nḥd lmusabaqa nḥd ssibaq. Ra nddu ad nfk tismɣurin i middn lli rbḥnin ḥ tmzizzelt ad. Iḥdidn ḥaḍrn mddn ad, ar gisn ntḍalab ad ayi d lkmn ḥ lminaṣṣa. Walli yiwin taskfelt tis kraḍt iga t Muḥmmad Lcqr. Muḥmmad Lcqr. Muḥmmad Lcqr rad as ikf tasmɣurt nns. Ɣikelli s nna gmatnɣ Muḥmmad Lcqr yiwi taskfelt tis kraḍt, ɣilad ra nzri dar walli yiwin taskfelt tis snat lli tga d Muḥmmad Lcqr nit, waynni Muḥmmad Lcqr Ben Ɛli. Ar gis nṭṭalab ad aḥ d ilkm ḥ la scène. Rad as tt ikf unmɣur n tmsmunt n Tfrawt Lmulud Unyalkam, gmatnɣ Ɛbdullah Gwaɣu. Amma ɣilad ra nzri dar walli yiwin taskfelt tamzwarut lli tt igan d gmatnɣ Muɛad Ɣiyati. Xtad tga tamzizzelt n willi mqqurnin, ɣilad ra nzri s tmzizzelt n willi mẓẓinin. Taskfelt tis kraḍt yiwi tt Aḥmad Lcqr. Ra nzri s tskfelt tis snat, tga tin Nurddin Tajidi. Amma ɣilad ra nzri s tskfelt tamzwarut, tga tin Yasin Ḥusni, waynni aylli itbayan ḥaqqan iz ur didnɣ iḥaḍr, s ɣikan ra tɣama ccahada nns nḥd tugga nns dar drit ljemɛiyya, ar kud nna tt inn darsn yiwi. Ar asn ntini ayyuz nnun bahra, ncallah iḥsin Ṛebbi a kn inn nanni ḥ lmustaqbal ḥ yan uswir bahra yattuyn. Amma ɣilad ra nzri s dar tunnunt n iddaḥ nḥd rryaḍa, dar tkurt uḍar. Lfrqt lli irbḥn tga tt lfrqt n Ittiḥad Tafrawt Lmulud. Ra stt yamẓ gmatnɣ Ɛli Cɛki, rad as tt ikf Muḥmmad Wandu. Wandud, surfat iyi, Wandud. Iḥa iḥsflidn aytmatnɣ Ɛli Cɛki d gmatnɣ Muḥmmad Wandud, ad aḥ d lkmn ḥ iggi n la scène. Ayyuz nnun, tanmmirt nnun bahra, ɣid ur gis illi ma irbḥn ula ma ixsrn, lxir ad ig ɣir ttcjiɛ. Ra nzri s dar lfrqa lli d-lɛbn ddrrit-ad, lli tn igan d Cabab Imin Tinst. Imin Tinst. Imin Tinst. Ar naqra i gmatna Ɛebdullah Abakrim. Gmatna Ɛebdullah Abakrim, a yamẓ tugga-ns, rad as-tt-ikf Bujemɛa Ben Ɛebbas. Ɣikelli nsmuqqul mas d mddn-ad lli mu nɣra ur didnɣ ḥaḍrn, ra tt-yamẓ ɣ lblaṣt-ns gmatnɣ Ḥmad Bunuḥ. Ar naqra i gmatnɣ Ɛli Aburar. Ɛli Aburar. Ayyuz nnun, tanmmirt nnun bahra, iɣ t-inna Ṛebbi, ar ntḍalab ɣ Ṛebbi asggwas-ad d-ikkan lgddam ad carkn lfuruq d mddn lli carkn ɣ tizzla uggar n ɣikad. Amma ɣilad ra nzri s dar tmsmunin, nḥedd ljmɛiyat. Ljmɛiyat lli mi ra tsmɣr ljmɛiya, nḥedd tamsmunt n Tfrawt Lmulud Unyalkam. Ljmɛiya tamzwarut tga tjmɛiyat Fatḥ Lxayr. Ra tt-yamẓ gmatnɣ Ɛebdullah Lgerwali, rad as-tt-ikf gmatnɣ Ṭaher Waxxu. Ra nzri s tmsmunt tis snat lli tt-igan ljamɛiya rriyaḍiya Itran Tafrawt Lmulud, ra tt-yamẓ gmatnɣ Muḥmmad Wandud, rad as-tt-ikf gmatnɣ Buqsim Ɛali. Ar nṭalab ɣ aytmatnɣ Muḥmmad Wandud d Buqsim Ɛali ad aɣ-d-lkmn s iggi lminaṣṣa. Ɣilad ra nzri s dar tmsmunt yaḍnin, tamsmunt tis kraḍt, lli tt igan jamɛiyat inlmadn Tafrawt n Lmulud, ra stt yamẓ gmatnɣ Bujemɛa Buqsim, rad as tt ikf gmatnɣ Brahim Lcgar. Tanmmirt i tmsmunin lli kullu didnɣ ḥaḍrnin ɣassad, a knt issuggt Ṛebbi uggar uggar. Aytmatnɣ istmatnɣ, ɣilad rad aḥ nzri dar uḥwac d Berdeg, dar uḥwac n taskiwin Imintanut. Gmatnɣ anmɣur n tmsmunt n Tfrawt n Lmulud, umsawaḍ-nnɣ d anyalkam gmatnɣ Ɛbdullah Gwaɣu. Aytmatnḥ Yunes Rracidi, ad nskti mas iga unlɛab n ttinis, ar nssutuḥ Rbbi ad nẓr zud anaw-ns ḥ isggwasn ad d-kkanin lgddam. Amma wis sin lli ra issmɣr ulmuggar i nmudda, iga yiwis n Tfrawt Lmulud, iga muqawim, ikka-tt-inn iga ccix n tqbilt n Tfrawt Lmulud, ikka-tt-inn iga rrais n ljamaɛa unzi, ma itggan 18 usggwas, iga-t Lḥajj Bujemɛa Amazzal. Ra s-t-yamẓ yiwis, Ssayid Ṭaher Amazzal. Zund lɛada, rad as-t-ikf rrais n ljamaɛa n Tfrawt Lmulud, gmatnḥ Muḥemmed Ṣuluḥ, d unmɣur n tmsmunt n Tfrawt Lmulud, umsawaḍ-nḥ d anyalkam, gmatnḥ Ɛebdullah Gwaɣu. Ra nzri dar gmatnḥ, ira ikf kra n tguri, rad as-nkf a ifk taguri-nni dars illan. السلام عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على مولانا رسول الله وآله وصحبه. أخوات المحترمون المنظمون لمهرجان تفراوت المولود، أيها الحضور الكريم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أورني سعادة كبيرة. Id la s-ikfa.